Good morning, everyone. First of all, moi morom kuri thaka moi laga Naga manu khan, aji bi ami khan laga notun video te welcome kuri ase. Aji moi laga followers, moi laga friends kunba khan para comments kurishe ki morning laga routine sabole mon ase, rukhi ase, thalibi koa karne moi aji ami khan laga morning routine ani ase. Morom para ami khan laga video last tak sai dibi. Etia moi uthishe, cha bana ase, aro moi cook kuri kena rakhibo, aro moi aji la din te ki kuribo apni khan logote ani bole ase. Morom para sabi, skip nokuribi. Aya, bahar te thaki kena city life eman dukh para kamai kena pet pale aro enaka dukh hoile bi eman tak kam kuri kena phojur para rati tak ena kamai kena khai na ki ekta apni khan listen pabo de. Etia moi chai bana ase, chai bana thali ase. Local chawal, Nagaland, Wokha district, Pungidong village para notun chawal pataishe. Guru mangso kina na rakhishe, etu banabo bishi bhal, eman bhal piece ase, guru mangso banabo. Yate green chili, tomato, onion dhalibo, dhania pata dhalibo, aro yate pastinga na, pastinga dhalibo, ena dhali kena banabo aji. Etia bhal para mix kuri kena lagabo. Cha toh etia toh khabo moi. Ami cha bishi khai, apni khan jane. Etu one of our Naga sister, Konyak sister, tai para moi laga last year te birthday gift dishe. Eman sundor ase. Sister Ichi, apni ke miss kuri ase de. Aro this year laga moi laga birthday gift toh one of our Naga sister from Kohima, Angami sister ekta para moi ke bishi dam laga gift dibo koi kena ase. Tai already koi kena ase, tai laga gift rukhibo, moi laga birthday din te apni khan ke bi dikhai dibo ase. So beautiful, etu cup toh. Wow, over taste de. First time kha ase moi. Last year laga birthday gift ase, hoile bi aji hi first time use kura ase. Kunba moi laga viewers khan bhal paile moi kini dibo. Same etu nishina. Comments kuri dibi de, morom para. Kunba toh already cook kurina kha ase. Yate bi hardi kha khatam hoise. Kha suru hoise, kunba toh enaka banaise. Oh, macha. Alu, rice. Etu ase aji la lunch cooking toh. Etia toh moi cooking khan bi hoise. Etia moi kam te olabo. Etia moi kuti jabo, aru etu piche te kuti jabo, kam jabo, apni khan logote anibo. Etia olabole ase room para, brother ke jai kena drop kuribo aro moi kam jaga te jabo. Aro ki karne moi brother ke drop kuribole jai ase koishe koile toh tai Nagaland para hi kali rati ahishe aro one night ami khan laga ghor te stay kuri kena yate Hyderabad te takhan Nagaland para naha ke bi phone kura karne room toh bisari kena rakhi dishe. Toh tai laga notun room te jai kena eke logote sabo. Etu karne moi bi tai ke drop kurina moi kam te jabo. Toh brother, kinaka lagi ase Hyderabad first day na? Bhal hi ase. Like, weather toh eman gorom hobo, hoile eman gorom toh nai Nagaland nishina toh. Apni khan bi jani thakibo, Nagaland para sai thaka khan. Eman gorom nohoi, hoi. Aro aunty ke bishi thanks di ase, moi yate Hyderabad te ahina ki kuro, ki kuro najana thakishe le, tahan na moi ke ahina eman welcoming kurina yate ghor te thakibole dia karne bishi thank you kurina janai di ase. Aya, to thank you so much, brother. Apni iman khushi para moi la video te aha karne. Kile mane bishi chokora chokori khan na video te ahibole toh bhoi khai toh, polai toh. Hoile bi apni iman sacrifice kurina moi la video te kotha kuri dia karne thank you so much ne. To etia moi jun gari book kurishe, olabo ne. Chalo, chalo. Etia aishe, cab toh pongchishe. Saman sob olabi ango. Saman ola suru hoi ase. brother para thakibole thaka laga building tu etu ase. Eman bhal, eman uncha. Fifth floor te ase. Bishi bhal jaga, bhal room paise. Malik toh koi ase, "Hi, malik aishe de." Ghor malik hoishe etia toh. Nagaland pra first time city ahile enaka ase de. Shadi kurile bi notun enaka foundation kure etu nishina na. City te aishe first day laga. Taila saman khan etu ase, kholia nai. Eman bhal koa. Eman bhal de. Wi-Fi bi ase. Aro CC camera bi ase. Washroom bi tate separate ase. Bishi bhal. Separate washroom. Eman bhal. To enaka ase, aji moi etia brother moi duijon eke logote notun ghor ase pra blessing dishe. Eke logote pray kuri kena moi bi moi la kam jaga te jabo. Ne, to moi la kam jaga te jai na logo de. Etu ase, etia moi kam kura jaga punchise, apni khan logote bi moi kam kura jaga apni khan ke dikhai dibo ki moi laga Naga morom manu khan kunba moi ke hudi thake ki apni kute kam kure, ki kure, apni kam kura jaga dikhai dibi hudi thaka karne. Etu ase, etu tu hoile reception lobby ase, restaurant full hoise koile tu ami khan guest khan ke yate pra hi waiting list rakhi kena receive kore. To etu lobby ase, apni khan logote dikhai ase. Aro etu tu hoile lobby te library na books khan jama kurina rakhe, dangor dangor books khan ase, puri bole bi napare. Ami khan toh matha ghurai sai kena bi toh guest khan yate waiting list thaki kena books khan puribo enaka thake. Toh moi aji ami khan laga video restaurant laga toh sound mute kurishe ki moikhan music play kure etu karne video te ani bole problem hoi jai, etu karne sound toh mute kurishe. Sabi, yate para moi bitor te jai kena dikhabo. Etu ami khan laga restaurant laga logo ase. Bitor te bishi sundur ase, apni khan dikhi janibo. Aji moi kote kam kura ase. Etu ase moi laga Naga brother bi bira ase. Aro etu moikhan laga sabi toh eman sundur, eman bhal ase de. Yate moikhan kam kure, table setup khan, sofa set, chair, etu couch khan ase, aro eman beautiful ase ami khan laga restaurant kam kura jaga toh. Completely ami kam kura laga jaga restaurant toh hoile natural greeny pra hi moikhan concept hua laga ase sabi. Pura completely natural plant hi pabo aro bishi bhag toh hoile money plant pabo aro restaurant bitor te bi enaka box khan rakhe aro bishi bhal para moikhan set up and decoration and all kore toh sabi natural ase toh original money plant eman healthy para uthe building bitor te ase under the AC hoile bi bishi bhal para maintain kore. Restaurant toh eman beautiful de, eman beautiful. Hyderabad te sobse natural beauty restaurant bi kobo pare enaka ase aro moikhan laga review khan bi bishi bhal bhal hi ahe. Toh yate moikhan Naga youth khan bishi kam kuri thakishe eke logote. Ajikali toh alag alag hoi jaishe. Etia Naga manu moikhan charjon panchjon he ase. Toh moikhan eke logote mili kena kam kura ase. Sabi de apni khan. Aro ami khan laga video sai kena comments kuri dibi morom para. Aro Hyderabad te kunba jobless thakishe koile toh any vacancy thakile apni khan ke bi help kuribo, update kuribi. Etu located tu hoile Hyderabad, Gachibowli ase, ami kam kuri jaga laga toh. Sabi apni khan ekdam sai kena bhal pabo. Aro moi etu video ana tu hoile koa nishina na moi laga Naga manu khan kunba toh moi ke hode ki kore, kat kuti kam kore. Etu karne aji khola khuli na moi ki kam kurina pet pali ase etu apni khan logote moi laga morning routine, day laga routine ena time te kam kura jaga bi apni khan logote dikha ase ki morom kuri thaka Naga manu khan, thun khan, rich khan, educated thaka khan, apni khan bi ekdam chutu ekta moi laga video channel sai kena kiba nohoile kiba toh ekta toh knowledge lobi. Nagaland te business bishi bhal bhal ane hoile bi ek saal dui saal bi nacholi kena bon kuri ja laga bishi dikhi pa ase ki education aro poisa para toh business toh long time najai hoile bi knowledge na knowledge and experience to bishi important ase business age lui jabo karne. Etu karne maintenance and like the way how kineka restaurant khan maintain kuribo, kineka manu ke attract kuribo na, decoration and all, etu khan para sai kena apni khan bi plan kuribi, apni khan laga future te use kuribole ekta to knowledge idea lobi koi kena etu bi bhal ase, bhabna kuri kena apni khan logot te dikhai ase. Alsi nokuribi, ami khan laga video interest ahibo, bhal para sabi. Moi laga brother sister khan bira ase, moi restaurant bitor te ase, etu karne guest khan to khushi napai. Etia to break time te ase, after 7 PM te guest ahe. Etu karne guest nathaka jaga te moi guest khan laga table te dining kura khan, bhat kha khan, tai khan laga image to na anibo karne hide kuri kena opor khan hi video apni khan logot te dikha ase. Ami khan restaurant laga timing to moikhan 3:30 te break hoi jai. 3:30 para to 6:30 tak to staff khan bi komti thake aro customer bi komti thake aro 7 para bi start kuri kena aro customer bishi ahe, busy hoi jai aro staff khan bi bishi hoi jai. Enaka laga ase restaurant laga rules to. Etu moikhan laga brother, etia tai restaurant bitor te ase. Se eman bhal. Apni khan kunba morom kuri thaka naga manu khan yate visit ahibo kuishe koile to, din te to nahibi, evening after 6 PM na, just say after 5 PM te ahibi. Enaka hoishe koile to apni khan ekdam bhal view ambience pabo. Aro etu to hoile moikhan laga naam ase restaurant laga Chirp. Aro etia moi kam khotom hoishe. Etia para moi jai ase, etu jaga te kam kura ase koi kena moi la Naga manu khan logote video dekhai ase. Aro kiman manu moi la video sai dishe. Thank you so much. Apni khan sob ke blessing dibo. Piche te part eman dangor ase ya. So next time te moi bhal video, bhal testimony apni khan logote anibo. Morom para moi laga notun video rukhi thakibi. Yeah, see you in the next video. Bye everyone.